Salutations mes amis. Ceci est une carte du Soudan du Sud. Le Soudan du Sud est couvert de forêts tropicales, de marécages et de prairies. Le Nil Blanc traverse le pays en passant par Juba. Le Soudan du Sud, officiellement la République du Soudan du Sud, est un pays enclavé d'Afrique de l'Est. Il borde l'Éthiopie, le Soudan, la République centrafricaine, la République démocratique du Congo, l'Ouganda et le Kenya. Juba est la capitale et la plus grande ville. La zone protégée du parc national de Bandingilo, au Soudan du Sud, abrite la deuxième plus grande migration d'animaux sauvages au monde. Des enquêtes ont révélé que le parc national de Boma, à l'ouest de la frontière éthiopienne, ainsi que la zone humide de Sud et le parc national du Sud, près de la frontière avec le Congo, fournissaient un habitat à de grandes populations de bubales, de cobes, de taupis, de buffles, d'éléphants, de girafes et de lions. Point. Les réserves forestières du Soudan du Sud ont également fourni un habitat aux bongos, aux cochons géants des forêts, aux cochons de rivière rouge, aux éléphants de forêt, aux chimpanzés et aux singes des forêts. De plus, la migration massive de 1,3 million d'antilopes vers le sud-est est pratiquement intacte. Les habitats du pays comprennent les prairies, les plateaux et falaises de haute altitude, les savanes boisées et herbeuses, les plaines inondables et les zones humides. Les espèces sauvages associées comprennent le cob à oreilles blanches endémique et le lèche du Nil, ainsi que les éléphants, les girafes, les élans communs, les élans géants, les oryx, les lions, les licaons africains, les buffles du Cap et les taupis. On sait peu de choses sur le cob à oreilles blanches et le tiang, deux types d'antilopes, dont les magnifiques migrations étaient légendaires avant la guerre civile. La région panoramique de Boma-Jonglei comprend le parc national de Boma, de vastes prairies et plaines inondables. Le parc national de Bandingilo et le Sud, une vaste zone de marécages et de prairies inondées de façon saisonnière qui comprend la réserve faunique de Zeraf. C'est tout pour le moment. Merci pour votre attention. Veuillez commenter et vous abonner pour les meilleures cartes. Adieu.